Le nkundla iphinde yathabathisa apho ibiyeke khona izolo namhlanje nalapho bekudlalwa ividiyo ye-CCTV yesiganeko nalapho uColonel Venter walela imoto kaMnumzana Malema ukuba ingene emadlakeni. uAdvocate Hodes ebepheka emophula lo kaVenter embonisa le video. uColonel Venter uphikile ukuba wayalela le moto ukuba ingene nangona kwakukho imvume yokuba ingangena. You're confronting him. At no stage. And he's holding you back. You agree? He's behind That's you. correct. He's holding you from behind. You see his arm over your right arm. Do you agree with me? I agree, Your Worship. And if you look at the umbrella carefully on the left-hand side, you see the EFF insignia. Do you agree with me? That's correct. Ummangali nangona esithi wayengabazi abantu ababekule moto yayikhwele umnumzana Malema kodwa uthi wambona uGqirha Ndlozi engaphambili nto leyo ephikisiweyo nguAdvocate Hodes. Kubekho ingxokolo ke ngethuba ithabathisa lenkundla emva kwekhefu leti nalapho umnumzana Malema noGqirha Ndlozi bebeqambulisana nomntu obelapho ngaphakathi enkundleni. You're disturbing witnesses, man. Oi. You're blocking the entrance here with your long legs. You are. You were. Don't say you are not. Liar. Liar. You're lying, man. What's your interest in this? uAdvocate Hodes uphinde waxelela uColonel Venter ukuba umnumzana Malema noGqirha Ndlozi bayifumana imvume yokuba bangangena emadlakeni kumagosa aphezulu awayekho apho. They're being told to go inside. Your Worship. Not myself or General Zulu gave them permission to enter. Well, let's reverse that around. Neither you nor General Zulu took any step to stop them from going inside. Do you agree with me? That is correct, Your Worship. uAdvocate Hodes uthi abunasihlahla ubunggqina obunikwa nguColonel Venter kuba xa esithi waabethwa ngabatyholwa kwakutheni ze aqhubeke asebenze angayofuna unyango nanjengoko babekhona aboncedo lokuqala apho emadlakeni. Ukanti elityala belisaqhuba.